Ā ngā rā whakatā e kainamu nei, ka kōkiri te whakataetae whutupōro o te ao ā te reanga 20 tau te pakeke heke iho ki Aotearoa nei. Nō te rā nei whakatau mai ai ngā kapa o te ao ki runga i te marae o Ōrākei. I reira tā mātou kaikawe kōrero a Rāniera Harrison. He aha te hau e wawa rā, e wawa rā? Ā, he, he, he pai anō tēnei ki a mātou i te hau kāinga. Kāre e kore ka whakaatuhia ēnei whakaaturanga ki tāwāhi, nō te mea nō, ko ēnei, ko ēnei o ngā rangatahi kua tae mai nei nō Wīwī, nō Ingarangi, nō Merika, me, me ērā atu wāhi. Nō reira, ka whakaatuhia ēnei pikitia ki te ao katoa. Ko te hau o mihi e pōhiritia ana i ngā mātāwaka whutupōro o te ao. This is the future of you know of world rugby that's here and showcase here in our country and but it's also that you know some of these guys quite possibly could make the World Cup next year as well. There's talent galore in there and um, but we know talent's not enough in this tournament. We know that attitude and those top two inches is going to take us through to that World Cup final and hopefully lifting that trophy, so yeah. Ā, ahakoa te āio o te wāhi nei, kotahi noa iho te take i hoki mai ai ngā toa whakahira o tērā tau, o Ingārangi. We are defending champions but that's not this team this year. A lot of the boys from last year have gone on and you know, achieved other things. So, you know, we're here to try and perform well and you know, ultimately that is the goal uh, at the end of it. Nō te whakatūnga mai o tēnei whakataetae, Kua toa i Aotearoa e whā ngā taima, ā, kei te noho ōrite ngā kapa o Ingārangi me Āwherika ki te Tonga, he wikitōria kotahi ki tēnā, ki tēnā o rāua. I'm looking forward to it because you know this is this is the future of uh, of world rugby that's here at our at our doorstep. So grab it, grab the opportunity to go out there and watch them and support them. Ka tū te kēmu tuatahi a ngā tama toa o Aotearoa hei te Rāhina e haere ake nei. Rānira Harrison, Te Karere.